Республикабызның басмалары игътибарга, ихтирамга лайык. Һәр басманың үз йөзе, үз худи, укучы күңелендә үз урыны бар. Киске Өфе иҗтимагый сәяси мәдәни газетаһы «Милләтем, телем, халкым, ерем, иманым» дип башкорт рухын күтәрүче басмаларның береһе. Киске Өфе газетаһы хезмәткәрләренең эш сәгате иртәнге 9-да башлана. Баш мөхәррире Гөлфия Гәрәй кызы Янбаева менән әңгәмә корып, көндәлек эшләрдә барлап хезмәткәрләр үз урыннарына тарала. Киң мәгълүматлы газета редакциясында төпле, кыю фикерле кешеләр хезмәт итә. Улар һәр береһе халкыбызның көчле, якты киләсәге өчен тырыша. Милләтебез данын арттыруга, уның абруен ныгытуга бар көсөн һала. Бер тиктә ел газета үзенең тау максаттарын тормышка ашыра. Өфе калаһында бит инде күп елдар сыгып килә «Вечерний Уфа» дигән газет. Әмма ләкин Башкортстандың баш калаһы буларак, унда шулай ук башкорт телендә лә үзенең кала газеты булырга тиеш дигән һүз, йөренү телдә генә түгел, ул безнең хөкүмәт документларында ла булды ул. 2002 елның адагында хөкүмәт кимәлендә, президент кимәлендә ул мәсьәлә һүздә күтәрелә. Ягъни инде касан сыгара башлайһыгыз шул газетте дигән һорау бирелгәндән һуң Марат Муллакаев бик энтузиаст, шундый егәрле кеше, мин ул газетте үзем сыгарам дип хәбәр һала инде. Шуннан һуң ул вакытта президент хакимияте итәкчесе булып Гемаев эшләйне, мәрхүм. Улар икәүләп бына тиз генә планлаштырып инде. Әлбиттә, Марат Муллакаев менән без заманда Башкортстан газетында бергә эшләгән кешеләр буларак, ул инде миңа йөгереп килеп, Гөлфия Гәрәевна, тик мин һине генә күрәм унда баш мөхәррир итеп дигәс, мин дә каушап калдым. Марат инде миңа төрле яклап мине нитә инде, үгетләй инде. Шуңа яра Марат, мин һиңа бер генә номер сыгарып бирәм. Сыгарып күрһәтәм дип, бер номер сыгардым. 2002 елның 6 ноябрендә шул номерда тотып йөгереп ул президентка китте. Адак инде миннән дә һорап тормаенса, ризалыгымды алып тормаенса, шулай итеп баш мөхәррир итеп тәгаенләп куйдылар. Байтак елдар Башкортстан газетаһында тәҗрибә туплап, халык менән аралашып, Гөлфия Гәрәй кызы Янбаева уенда, күңелендә газетаның моделен күз аллай. Эх, үземнең газетамды сыгарһам ине дигән хыялы тормышка аша. Ешкына һорайдар ул, нисек шул тиклем матур газет сыгарга өлгәшә алдыгыз ул дигән һорауды бирәләр. Уның бернинди сире юк. Мин бары тик кулымдан килгәнде эшләргә тырыштым. Кулымдан килгәнде эшләргә һәм коллективым агзаларынан шулай ук кулдарынан килгәнде эшләттерергә тырыштым. Яшьтәр безнең киләсәк. Был хакыйкатьтәр газета битләрендә генә урын алып калмый. Гөлфия Гәрәй кызы яшь хезмәткәрләргә зур игътибар бүлә. Үзенең тәрән фәлсәфәле, акыллы кәңәшләрен йәлләмәй өләшә. Уларга һәләтләрен асырга, каләмдәрен шымартырга, һәр вакыт ярдәм кулын һуҙырга әҙер. Ысын журналист һөнәренә өйрәтү мәктәбе һымак инде был Киске Өфе газеты. Һәм менә Аллага шөкер ул йәһәттән менә эргәмдә минең алмаштыргыһыҙ ярдәмсым, урынбаҫарым Әхмәр Ғүмәр Үтәбай бар бит инде. Ул шулай ук бик талантлы кеше, бик акыллы кеше. Һәм бына шулай итеп без бергәләп ошо йәштәрҙе тәрбиәләйбеҙ. Яш коллектив туплап алдык. Мин инде үземдә ниндәйҙер җитәксе дигән миндә бер вакытта ла тойғу булганы юк. Мин үземдә ниндәйҙер бер әсәй, ошо коллективка бер курсаусы һымак күрәм. Тик мына ошо үземдең балам һымак күргән, үземнең яшь балам ошо газет менән булам инде. Киске Өфе газетаһы үҙ геройҙарын республиканың төрлө райондарынан эҙләп таба. Сит яҡтарҙа йәшәгән ҡәрҙәштәребеҙҙе лә күҙ уңынан ысҡындырмай. Батыр егеттәребеҙ, сая, һылыу ҡыҙҙарыбыҙ газета уҡыусыларына өлгө булып һүрәтләнә. Хат яҙыусыларҙың да мәҡәләләре баҫтырыла. Биялин районы Байма ауылында йәшәүсән Европа Хайбуллина тураһында айырым әйтмәйенсә мөмкин түгел. Сөнки бөгөнгө заманда бөтөн мәғлүмәт ҡағыҙҙан электрон форматҡа күсеп бөтөп барғанда, ошолай Әнүәр апай һымаҡ уҡыусыларыбыҙҙың күңел һәм ҡул йылыһын һаҡлаған хаттар алып беҙгә ифратта күңелле һәм беҙ быға бик шатланабыҙ инде. Киске Өфө ғибрәтле һәм фәһемле материалдар, фекер эйәләрен таба һәм туплай белә. Философия фәндәре кандидаты, Башҡортостан Фәндәр академияһы Гуманитар тикшеренеүҙәр институтының ғилми хеҙмәткәре Зәкирйән Әминев тарихнамә рубрикаһы менән генә ҡыҙыҡһына. Шулай уҡ үҙенең тоз, күләмле мәҡәләләрен, ғилми тикшеренеүҙәрен газета биттәрендә баҫтыра.
Киске Өфө газетін мен мына сыға баслаганда алып алдырып оқып барам. Менің үшін ол қызық газеттер, ең қызық газеттердің бірі әлі республикада. Онда түрлі баяғы нелер, өзімдің мына көңілге жатқан темалар бар, тарихи фараздар дегендей, сонан башқұрттың бұрынғы қазіргі тұрғанда бұрсыл жазған мақалалар мен кішіні ойландырға мәжбүр ете алды. Мына әлі яңырақ кешкі Өфөлі бірінші ханында болды менің Молдавияла башқұрттар деген тема. Мәселен, мына Молдавияла мен сол қызыққанып келіп шықтым. Молдавияла башқұрттар яшағандар еліктен. Молдавияның қайбір өліші қазір Румынияға қалды дейтін. Оны Румыниядан Венгрияға кете, Венгрияла, анан енді Германияға қатылым, Австрия, сонан Словакия, Чехияла, Польшаның күн жағында башқұрттардың өділері ярылып ята. Киске Өфө газетаһы замана үҙгәрештәренә бирешмәй, халык санлыгын, милли торышын һаҡлай, үҙ йүнәлешенә тоғро ҡалып, уҡыусылар менән яңынан-яңы осрашыуҙар үткәрә. Уларҙан дәрт-дарман алып, ең һыҙғанып, Киске Өфө хеҙмәткәрҙәре ижадҡа сума. Беҙҙе яратып уҡыған уҡыусыларыбыҙ тотош бер хазина тип билдәләй Гөлфиә Гәрәй ҡыҙы. Халыҡ араһында йөрөп, беҙ үҙебеҙ генә уларға үҙебеҙҙең һүҙҙәрҙе еткермәйбеҙ, уларҙың аҡылында тиреп алып ҡайтабыҙ бит. Мына шул халыҡ араһында йөрөп, уларҙың һүҙҙәренә ҡолаҡ һалһаң, уларҙың һөйләшеүҙәренә ҡолаҡ һалһаң, шул тиклем аҡыллы бит беҙҙең халыҡ. Уларҙың күңел донъяһы шул тиклем бай бит. Мына шуларҙы беҙ тиреп алып ҡайтып, үҙебеҙҙең мәҡәләләргә, үҙебеҙҙең ҡәләм осона эләктереп, шул гәзиткә күсерәбеҙ бит инде. Мына шулай итеп халыҡтан аҡыл тирәбеҙ беҙ. Мына шуның өсөн дә, мына шул халыҡсан булып килеп сыға тип уйлайым инде гәзитебеҙ. Шунан һуң мин бик тә рәхмәтлемен үҙебеҙҙең уҡыусыларға. Мына шундай матур беҙҙең уҡыусыларыбыҙ, шундай ғәмле. Беҙ башлыса мына шул уҡыусыларыбыҙҙан ишеткән тәҡдимдәр буйынса ойошторорға тырышабыҙ үҙебеҙҙең эшебеҙҙе. Улар нимәлер уҡырға теләй икән, беҙ шуны тиҙ генә атҡарып та ҡуябыҙ. Мына тәүҙән үк шундай бурыс ине. Гәзит ул халыҡ трибунаһы булырға тейеш. Гәзит ул диалог өҫтәле булырға тейеш. Теге яҡта гәзит уҡыусы, был яҡта беҙ туҡтауһыҙ диалогтар ҡорорға тейешбеҙ. Газета тулыһынса милли идеялар менән һуғарылған. Һәр журналист үҙенә генә тәғәйен рубрикаһы өҫтөндә эшләй. Киске Өфө газетаһында улар 200-гә яҡын. Ҡайһы бер рубрикаларда геройҙарға тап килтереп атама бирелә. Темалар өҫтөндә хәбәрселәр йыйылышта бергәләп эшләй. Һәр береһе үҙ фекере менән бүлешә. Иң тәүге Киске Өфөнөң иң тәүге битендә әйтһәгеҙ дигән рубрика. Ул һәр бит һайын, һәр бер хан һайын баҫыла. Шунан икенсе биттә беҙҙең көн ҡаҙағына һуҡҡан мәҡәләләр урын ала. Әйтһәгеҙҙең дауамы була инде. Мына вакантный урында хәҙер Әхмәр Өтәбайҙың фекер төйөнө рубрикаһы астында милли идеяға торош исемле бәләкәй рубрикалағы башҡорт мәҡәлдәренә интерпретациялар баҫыла. Тағын да бында Баш йорт Өфө рубрикаһы бар. Унда башҡалабыҙҙа булған һуңғы ваҡиғалар информация рәүешендә лә, һүрәтләмә рәүешендә лә бирелә. Киске Өфөнөң үҙәге монолог һәм диалог рубрикалары. Тарихнамәлә ғилми хеҙмәткәрҙәр, этнограф, тарихсылар үҙҙәренең ентекле тикшереү эштәрен баҫтыра. Газета биттәрендә әле бер ҡайҙа ла донъя күрмәгән сығанаҡтар урын ала. Ижадхана рубрикаһында иһә сәнғәт әһелдәренең тормошо, фәлсәфәһе бирелә. Республикабыҙҙың төрлө райондарынан яңы йондоҙҙар балҡый. Мосолман донъяһы ла киң яҡтыртыла. Күңел аса торған, уйландыра торған, күңел асып ҡына алмай, уйландыра ла торған беҙҙең баш ватҡыстарына. Баш эшетмәк рубрикаһында Илдар Ғабитовтың сканвордтары һәр бер һанайын баҫыла. Шулай уҡ сәнғәт көндәлеген белергә мөмкин зыялы кешеләргә. Һәм был гәзиттә шулай уҡ зыялылар майданы исемле бик матур рубрика. Унда республикабыҙҙың аҡыллы кешеләре үҙҙәренең фекерҙәрен, халҡыбыҙға әйтер һүҙҙәрен беҙҙең гәзит аша әйтәләр. Был зыялылар трибунаһы тип әйтергә була Киске Өфө гәзите. Һәм әлбиттә беҙҙең гәзиттең аҡыл ҡаҙна исемле рубрикаһы, уны бөтәһе ярата. Иң беренсе күптәр аҙаҡтан уҡый башлайҙар. Бында донъяның иң аҡыллы кешеләренең иң аҡыллы фекерҙәре йыйыла. Ғөмүмән Киске Өфө ул аҡыллы фекерҙәр тупламаһыдыр.
Киске Өфө газетаһының аҙнаға бер генә тапҡыр сығыуы ла отошло. Материалдар аҙна буйы уйланылып, күңелдән кисерелеп ижад ителә һәм 16 биттә донъя күрә. Әҙер мәҡәләләр тикшереү үткәндән һуң газетаның электрон вариантында урын ала. Верстка эшен йәш белгес Артур Батыршин башҡара. Ул баҫманы сағыу, уҡыусы өсөн уңайлы итеп төҙөргә тырыша. Әҙер номер Башҡортостан Республика нәшриәтендә баҫыла. Кешенең йәшәү рәүеше хакыйҡат эҙләү булырға тейеш дип белдергән Хоҙай Тәғәлә. Ләкин кеше ул хакыйҡатты тиҙ генә табырға тейеш түгел. Кеше ул хакыйҡатты тиҙ генә тапмаһын өсөн унда ҡайҙа йәшереп торорға була? Ошо мәсьәләлә кәңәш ҡороу өсөн ул эргәһенә фәрештәләрен саҡыра. Фәрештәнең береһе әйтә инде, әйҙәгеҙ беҙ ул хакыйҡатты диңгеҙ төбөнә төшөрөп торайыҡ. Икенсе фәрештә әйтә, әйҙә беҙ ул хакыйҡатты тау башына йәшерәйек. Өсөнсө фәрештә әйтә, әйҙә беҙ ул хакыйҡатты сит планетаға йәшереп ҡуяйыҡ. Дүртенсе фәрештә әйтә инде, беҙ ул хакыйҡатты кешенең йөрәгенә йәшерәбеҙ. Ул уны тиҙ генә тапмаҫлыҡ булһын. Бына ошо гәзиткә бәйләмәксе итәм был риүәйәттең асылын. Бына ошо гәзит барлыҡҡа килгәс тә, моғайын да беҙҙең дә төп бурысыбыҙ кешеләргә ошо хакыйҡатты эҙләшеү, табышыу булғандыр дип уйлайым. Киске Өфө газетаһы журналистары баш мөхәррир Гөлфиә Янбаева, Әхмәр Ғүмәр Утабай, Таһир Ишкинин, Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге премия лауреаттары. Киске Өфө газетаһына республикабыҙҙың төрлө район ҡалаларында яҙылалар. Сит илдәрҙә йәшәгән ҡәрҙәштәребеҙ газета менән интернет селтәрендә таныша, ҡыҙыҡһындырған һорауҙары, тәҡдимдәре менән бүлешә. Йылына уның тиражы 6000 тирәһе. Газетаның төбөрө уҡыусылары йылдан-йыл арта инде. Киске Өфө ижтимағи сәйәси мәҙәни баҫманы үҙенең юбилей тантанаһы билдәләне. 10 йыл эсендә үҙ уҡыусыларын тапты, халыҡ араһында киң таралды. Баҫманың ижад кисәһенә әүҙем даими уҡыусылары, хеҙмәттәштәре, арҙаҡлы кешеләр йыйылды. Киске Өфө газетаһының юбилей тантанаһы Нефтселәр һарайында гөрләп үтте. Ҡунаҡтарҙы күркәм башҡорт кейемдәрендә йыр-бейеүҙәр менән башҡорт йыры ансамбле Сибай ағинәйҙәре ҡаршы алды. Газетты сыға башлағандан алып 10 йыл алдырам. Әле лә яҙылдыҡ. Һәм менә бөгөнгө байрамға тип, шундай шиғырҙар, үҙебеҙсә таҡмаҡтар сығарҙык. Киске Өфөгә йыл һайын яҙылайыҡ. Яңы йыл бүләге булыр. Күршене лә яҙҙырайыҡ. Ишеттем, киске Өфө дигәс, әйбет. Киске Өфөгә атлығып килдем, әйбет. Шуның өсөн менә яҙылдым, рәхәтләнеп. Кисәлә ҡунаҡтар Киске Өфө газетаһына ярты йыллыҡҡа яҙылды һәм төрлө бүләктәр менән бүләкләнде. Баҫманы яратып уҡыусылар араһында Киске Өфө мәңгелек газета һәм уның уҡыусылары ла артырға тейеш дип, газетаны халыҡҡа әүҙем таратыусылар да бар. Юрматы ырыу башлығы Риф Шәриф Рахман улы Иҫәнев тыуған яҡтарына ҡайтҡан һайын Киске Өфө менән бергә юлланам ти. Киске Өфө газетын сын күңелдән үҙемдеке итеп таптым. 7 йыл айына мен 100 газет яҙҙырам һәм халҡыма таратам. Ни өсөн? Анда башҡа газеталарға ҡарағанда беҙҙең халҡыбыҙҙың тарихы турында рубрика бар. Диалог дигән рубрика бар. Бына шул тарихын өйрәтеү, ул халыҡҡа иң кәрәкле эш алып баралар. Гәзит еңел ҡағылғанмы әллә? Ғәжәп беҙҙең заман кешеһе. Ниндәй хәҙер, ниндәй хәлгә төштөм. Йәшәп булмай киске Өфөһө, киске Өфө. Беҙҙең күңелдәрҙе шәфәҡ нурҙарына һуғара. Аңыбыҙҙың юшҡындарын йыуып, ҡанат ҡуя, ҡанат уйҙарға, ҡанат ҡуя яҡты хыялдарға. Әйҙәй беҙҙе килер көндәргә, баш эймәҫкә өндәй яуызлыҡҡа. Әйҙәй беҙҙе килер көндәргә. Башҡортостан менән, йәшлек менән, йәншишмәләр менән йәнәшә. Киске Өфө бөгөн алда бара. Киске Өфө бөгөн өләшә. Халыҡсан осрашыу. Зал Киске Өфө уҡыусылары менән шығырым тулы. Сәхнәлә йәш артистар, райондардан килгән йәш ижадсылар балҡыны. Улар Киске Өфөнөң ижадхана геройҙары. Юбилей кисәһен Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт драма театрының йәш актерҙары асып ебәрҙе. Өзләп, ҡыл-ҡубыҙҙа уйнап, Сибай егете Баязит Ғайнуллин күңел ҡылдарын сиртте.
Киске Өфө газеті ул біздің халқыбыздың уен, рухын аңлаған газеттердің бірі. Бүгін ұшы сахнәлі Киске Өфө бізді матурлыққа ышанып яшәргә өйрәтә дигән фикер яңгырады. Ысынлап та ұшы фикер менән килешмәй булмай. Бүгін Киске Өфөгә 10 яшь тула. Рөхсәт итегез ұшы уңайдан котлау һүзләрен кабул итәргә. Hürmetli Киске Өфө хезмәткәрләре һәм газет укучылар, һез Башкортстан Республикасы хөкүмәте исеменнән һәм үземнең исемемнән Киске Өфө газетының оештыруга 10 ел тулуы менән ихлас күңелдән котлайбыз. Киске Өфө газеты республикабызда иң яшь һәм иң укымлы башкорт телендә басмаларның береге булып санала. Газет бер кистә ел инде баш калабызның гына түгел, республикабызның социаль-икътисади, мәгарифе һәм мәдәният өлкәләрендә кагылышлы темаларды яктырта, халкыбызның рухи мәдәни кыйммәтләрен хаклау һәм байытуга булышлык итә. Киләсәктә республикабыз социаль-икътисади һәм мәдәният үсешенә юнәлтелгән изге максаттарны тормышка ашыруга, әүзем катнашыруыбызны һәм зур уңышларга өлгәшеруебезне теләйбез. Сегодня в редакции трудится сильный, энергичный, инициативный коллектив единомышленников, нацеленный на постоянное развитие, находящийся в непрерывном творческом поиске. Об этом же говорят и многочисленные победы редакции нашей газеты в республиканских, всероссийских конкурсах и фестивалях, а также различные награды, завоеванные журналистами. С полной уверенностью можно сказать, что читателем газеты являются люди, которым не безразлична история. От всей души желаю вам доброго здоровья и благополучия, счастья и процветания, новых журналистских находок и озарений, творческого долголетия, успехов и достижений на благо нашего любимого города и республики. Это сертификат, маленький скромный подарок от администрации города Уфы, автомобиль. Hürmetli dostlar, Öfülüler, başkala konakları hem Kиске Öfülüler. Sizi Başkorstan Respublikası Prezidenti Hakimiyeti yetekçiligi isiminden oşu yaş buluğuna karamastan Başkort halkında matbuat saraları arasında zor abru yaulagan Kиске Öfö gazetinin 10 yaşlık bayramı bilen ihlas konudan kaynar kutlayım. Matbuat meydanında silem aktarıp uz yolun halusu basma артабында ошо юлдан тайпылмаһын, иң тогры укучылар тапкан. Кескәне бирәм, ошо Киске Өфөнең йөҙө булган, ошо Киске Өфөнең идеяһын йөрөп 10 ел элек матур итеп тормошка ашырган һәм Киске Өфөне бүгенге кимәлгә күтәргән кешегә биргән килә. Уның баш редакторы Гөлфия Гәрәевна. Bir dikte yıl içinde Başkurtistan halkının hüyüğün yaulap ülgürgen basma bugün bizden Başkurtistan matbuatının halkımızın vatandaşlarımızın uzağını üftiruge tos ülüş indire. Hem de şunu ayırıp aytıp gitirge gerek Kиске Өфө газeti, Kиске Өфөлер bizden milletimiz halkımız için yanısı onun келесегін қайғыртусы, hem de біздің рухи байлығын, hem de Башқұрт халқының 1000 жылдық ақылын, рухи байлығын хақлаусы, hem
үстерүксе булып тора. Шуның өчен һезгә аерым рәхмәт әйтеп үтәргә кирәк. Бөтен дөнья башкортлары Курултай башкарма комитеты үзенең иң зур наградаһын менән Гөлфия Кәримова бүләкләргә карар итте. Шуны тапшырырга рөхсәт итте. Ул безнең медаль. Алда Нурсәс халкына. Ул медаль башкорттың иң ардаклы кешеләренә бирелә. Ул үзе генә эшләргә түгел, ул безнең халкыбызга нур сәсеп торган кеше булырга тиеш. Уның үзе нурлы булырга тиеш. Ул безнең тәрбияләргә, матурлыкка үтәргә торган кешеләргә генә бу медаль бирелә. Шуны тапшырырга рөхсәт итте. Хәбәр бурын. Бер аксакал җыйган корын. Ни дисәк тә минең халкым акыллы бүз ишетеп торган. Уйлангандар, баш ваткандар, ниһаят уйлап тапкандар, сыгарайык бик акыллы гәзит. Башкорт рухлы булган һәр бит, тергезелгән унда халык рухы, исеме булган әйдә, Киске Өфе. Башкаланың Башкортса газетін булдыру күңелдәрдә бик күп елдар буе теләк рәвешендә йөри. Бына 10 ел элек инде ул ошо телеккә, ихтыяҗга, талапка тап килгән батма буларак барлыкка килә. Дөньяга яралгандан бирле яр өстенән төшмәгән башкорттың йөрәге ат тоягы тавышына көйләгән. Шуңа күрә уны кузгатыр өчен бөйләребездә ат тоягы тавышы ишетелергә тиеш. Ат тоягы тавышы ишетелдеме, башкорттың йөрәге дөпелдәй, купкал йый башлай. Был ата-олатайларыбызның борындан калган аманаты. Шуңа күрә гамьләребез уян булсын өчен бәйәйек. Киске Өфе үзенең мәдәнилеге, заманына тура килгән көнүзәк мәсьәләләр, тарихка байкау менән газетаның мәртәбәһен күтәрә. Басманы укучылар иманлы, тәрбия өләшүче газета дип югары баһалай. Киске Өфенең укучылары, дуслары артуында китапханасыларның да өлеше зур. Без Киске Өфе газетын Батманы бер саханы күргәндән алып уны шул тиклем үдиттек нөйсен дигәндә безнең ике коллективта Киске Өфелә һәм институт коллективы минеңсә бер юнәлештә эшләйбез. Ул да булһа инде безнең мәңгелек кыйммәтләребез, туган ер, туган тел, яшьләрнең киләсәге. Менә ошуны исәпкә алып, без 2013 елның тәүге яртылыгына безнең институт коллективы Киске Өфегә 200 данага батмага ябылырга вәгъдә итә. Киске Өфенең 10 ел дәвамында туплаган һәр мәгълүматы иҗади бер комар һәм уларны китап итеп бастырып сыгарга мөмкин дип исәпләй китапханасылар. Ысынлапта, вакытлы матбугат битендә халкыбыз тарихы сагылдырыла һәм хаклана. Менә мин кайбер әйберләрен ысынлапта китап итеп бастырырга уйлар инем. Бигрәк тә менә андагы иң төп журналистларның бере, иң талантлы һәм менә мин үземә карап укучыларга әйтәм инде, һәр язган әйберен ныклап, ентекләп укып барам һәм нык күңелемә үтебенә һәм якын алам. Ул Әхмәр Үтәбай. Башка журналистларла шул тиклем көчле менә бу яһәттән мин Гөлфия Гәрәй кызы Янбаевага зур рәхмәтемне белдерәм. Шул тиклем 10 ел эчендә Башкортстан кимәлендәге иң зур дәүләт газетенә әйләнде. Бүгенге көндә Киске Өфене алмаган, укымаган мин башкортты белмәйм.
Киске Өфе хезмәткәрләре телем, илем тип халык тормышы менән борсылып, уй фикердәрен газета битләрендә генә теркәп калмай, төрле социаль акцияларда катнаша. Улар республика яшьләре менән берлектә оештырылган Айык авыл акциясендә әүдемлек күрәтте. Киске Өфе китап итеп бастырып сыгарган Айык туй сценарийлары башкорт туйларын оештыруда әдер кулланма материал. Шәһид Ходайбердин исемендәге премия лауреаты, журналист, публицист Әхмәр Гүмәр Үтәбай Айык тормышка арналган иң һәйбәт китап номинациясендә еңүче дип билгеләнде. Киске Өфе хезмәткәрләре Айык, сәламәт тормыш яклы һәм үзенең укучыларын да әхлакка өндәй. Үзебезнең газеттың юнәлешен билдәләгән вакытта бер басмалыла булмаган, тик үзебезнеке генә булган юлды эзләргә тырыштык һәм шуга ынтылабыз да инде. Авторларыбыз да барлыкка килде, кайһы бер язучыларды, проза язучыларды, шигырь язучыларды үзебез астык дип тә исәпләйм инде. Менә ундайлар да бар. Без газетте сыгармайбыз, без газетте иҗат итәбез дип уйлыйм инде. Без алдан башын адагына текте, менә юма көн газет тапшырабыз, шәмбе көн сыга бит инде. Без иҗат итәбез. Иҗат иткән вакытта һәр вакытта ла кешенең күңеле, йөрәге халына. Йөрәге халынган, күңел халынган әйбер йылы була. Педагогтар иһә Киске Өфе газетаһын укыту пособиһы буларак кулланырга мөмкин дигән карашта. Безнең мәктәптә гомумән бөтә классларда балалар ошо газетте даналап алдыралар. Һәм безнең укытучылар да гомумән мутлак рәвештә Киске Өфе газетенә елдан-ел язылып тора. Балалар йортында ла алдырабыз. Башкорт балалар йорты булгас, безгә ул бик кирәк инде, эштә лә кирәк, ярдәм итәм. Ул рухлыклыгын, башкортларның шундай рух күтәренкелеген тотып торучы безнең бер сыганак булып хезмәт итә ул. Бик бай, бик хикмәтле сыга. Бигрәк тә укытучылар өчен безнең өстәлдә яткан әдәби китап урынына файдаланабыз. Дәрестә кулланабыз. Класстан тыш үткәргән сорауларда кулланабыз. Һәр өлкә һөнәр ияһе газета битләрендә үзенә генә тәгаен мәгълүмат таба ала. Киске Өфе газетаһы тормыштың иҗтимагый, сәяси, мәдәни тармактарын сагылдыра. Тәүдә уны тик башкала өчен тәгаен газета, Вечерний Уфа газетаһының тәрҗемәһе дип кабул итәләр. Киске Өфе баштан ук үз юнәлешен таба һәм үз алдына куйган максаттарына ирешә. Киске Өфенең үз тавышы, үз моңы, үз хукмагы бар. Һәм ошо хукмактан 10 яшьлек малай атлап китеп бара дип уйларга кирәк, күз алдына китәргә. Уның башкорт халкының тормышы, көн күреше, юллары, үткән данлы юллары бар. Шулар бөтәһе кинотасмалар күп үтә, ләкин ул бер вакытта тарих менән генә мавыкмай. Бүгенге көндә яза, бүгенге авыл халкы, кала башкорты ничек яшәй, уның ниндәй моңы, ниндәй хәлдәре бар, шулар хакында яза. Киске Өфе хакында менә бүген шул тиктем тамашачыларның, укучыларның күп килүе был турында һөйләп тора бит инде, яраталар. Уннан күп нәмә өмет итәләр. Безнең күп кенә гәҗитләр информатив характерда. Фәлән ердә фәлән нәмә булган, шуны комментировать итүгә генә аралган була. Ә монда аналитик материалдар күп була. Әңгәмәләр, кызыклы әңгәмәләр, белгечләр менән. Безнең бит аның журналистлар бит кай вакытта универсальный бөтә яктан да бөтәһен һәр фәнгә маһир булып киткәләйләр бит. Ә менә монда махсус рәвештә белгечләрне сакырып, уларның фикерен гәзит укучыларга yetkерү, уның мөгаенда төп максатлар, чөнки тап урта өлешендә гел ана шундай материалдар килә. Киске Өфе газетаһы белән башкалардан ысынлап та үзенең теге уйландырырлык, ниндәйдер сорауларга җавап бирерлек мәкаләләр язалар унда. Унда теге гел дөньяла булган теге негативный әйберләрне генә язмайлар. Ысынлап та кешеләрне тәрбияләү максат итеп куелган һәм тоела миңа. Бу һәм уларга ысынлап та уларның был эше ысынлап та килеп сыга. Киске Өфе халык ысын халык газеты булып әверелде. Төрле анда төрле темага нәтәләр бит. Язып сыгалар. Миңа үземә бигрәк тә аның тарих турында, менә тарих турында мәгълүмат бигрәк әйбәт бирәләр. Киске Өфе шулай киләсәктә шул тарих, безнең тарихыбызны яктыртып барсын. Безнең бергән яктарында ла ошо Киске Өфене бик яхшы беләләр, бик яратып алдыралар һәм күпләп алдыралар. Мин бүген ошо Киске Өфебездә үзенең
бәләкәй генә түгел, ә зур 10 еллык, 10 яшьлек байрамы менән ысын күңелдән котлайым. Улыһы кесеһе лә үҙ иткән Киске Өфө газетаһы уҡыусыларына мәғлүмәт тәҡдим итеп кенә ҡалмай, төрлө конкурстар менән ҡыҙыҡһындыра, уҡыусылары менән хеҙмәттәшлек итә, яңы һәләтле шәхестәрҙе аса. Әбйәлил районы Ташбулат мәктәбе уҡытыусыһы Заһит Нурғалин Киске Өфөнөң юбилейына арналған таҡмаҡтары менән тамашасыларҙы хайран ҡалдырды. Bayramda qatnaşqanlarga taqmaq aytam üfülə. Bayramda qatnaşqanlarga taqmaq aytam üfülə. Yeşlik menden Kиске Өфө bizden Башҡорттың ҡото. Yeşlik menden Kиске Өфө bizden Башҡорттың ҡото. Һүнмәһен инде илемдә Башҡорттың матбуғаты. Һүнмәһен инде илемдә Башҡорттың матбуғаты. Киске Өфөне уҡыйҙар йәштәр әбей бабайҙар. Киске Өфөне уҡыйҙар йәштәр әбей бабайҙар. Гәзиткә яҙыла микән Аҡйорттағы ағайҙар. Гәзиткә яҙыла микән Аҡйорттағы ағайҙар. Киске Өфө урамдары йәйғорҙоң Ете төсө, Киске Өфө урамдары йәйғорҙоң ете төсө. Гәзите без Киске Өфө бөтә яҡтан да көслө. Гәзите без Киске Өфө бөтә яҡтан да көслө. Мәңге йәшә һис бирешмә яратҡан Киске Өфөм. Мәңге йәшә һис бирешмә яратҡан Киске Өфөм. Артабанда халҡым өсөн һис тә йәлләмә көсөм. Артабанда халҡым өсөн һис тә йәлләмә көсөм. Киске Өфө иҗтимағи сәйәси мәҙәни газетаһы республика мәғлүмәт баҙарында сағыштырмаса йәш баҫма. Уға бары 10 йәш. Мәғлүмәт даирәһендә үҙ урынын тапҡан, уҡыусылар күңелен яулаған газета бөгөн ихлас ҡотлауҙар, теләктәр ҡабул итте. Яратҡан газетебеҙҙе 10 йыллығы менән ҡотлап, нимә генә әйтергә була? Бар уҡыусылар, бар халҡыбыҙ исеменән рәхмәт һиңә, Киске Өфө! Мин ҡулымда алтын тотҡаным юҡ, көмөш тотҡаным юҡ Искиде. Ҡулымда мин гәзит тотоп торам, бәхет ҡошоғама хис итеп. Йыл Гөлфиә Гәрәй ҡыҙы Янбаева етәкселек иткән редакция яңы идеялар, ҙур маҡсаттар менән йәшәй. Киске Өфөлә барыһы 14 хеҙмәткәр ең һыҙғанып эшләй. Журналистарға иһә яңы автомобилдә республика юлдарын гиҙергә, Башҡортостаныбыҙҙың бай тарихы, уңған эшһөйәр шәхестәре менән газета уҡыусыларын таныштырырға ҡала. Киске Өфөнөң үҫмер сағы ла етер, алтын юбилейҙар ҙа билдәләнер.